İlyas ağa şimdi bir çın aytacaq. Nu, sögünmeli, niçego? Eto, kele eken bir erif, bir evge kele eken musafirlikke. Nu, bir eyilik olacaq, bir evde olacaq eyilik. Anda erkekler ayrı oturuy, apaqaylar ayrı oturuy. Bu erif da karan, able neme, yaramaz, yaramaz, nu, şaqacı bir erif. Bari apansızdan sürü kiriy apaqaylar oturğan odağa. Odalar da, neme, apaqaylar da yaramaz da, noğay apaqayları. Soñ birdenesi dey, A, bu kirgen kibi, Selâm aleyküm, qızlar, dey. A apaqaylarnıñ da yaramaz soyu dey, Aleyküm selâm, hoş keldiñ, Abdreim, qalpağıña siyip mıhka ileyim, dey. Bu apaqay. Ya bu da yaramaz da. Bu da dey, Ağız kirer-kirmez yapıştı qalpağıña, qal kirer-kirmez yapıştıñ qalpağıma, tiziñe çökip süreyim yalpağıña, dey. Qandan işittiñiz bunı? Bunı maña noğay bir apaqayı ayttı, noğay apaqayı. Bittimi? Evet. O qısqa eken. Kirer-kirmez yapıştıñ qalpağıma, tiziñe çökip süreyim yalpağıña, dey eken bu.